Inilah bentuk kepedulian DPD Partai Golkar Banjarmasin di tengah naiknya beberapa harga kebutuhan pokok menjelang bulan Ramadan 1444 Hijriah, yaitu membagikan puluhan paket Ramadan nang diserahkan melalui pengurus Kecamatan Partai Golkar Banjarmasin untuk warga Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, kamarian, Kamis 16 Maret 2023. Inilah bentuk kepedulian DPD Partai Golkar Banjarmasin di tengah naiknya beberapa harga kebutuhan pokok menjelang bulan Ramadan 1444 Hijriah. Puluhan paket Ramadan diserahkan melalui pengurus Kecamatan Partai Golkar Banjarmasin pada warga Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, kamarian Kamis 16 Maret 2023. Oke. Oke. Sekretaris DPD Partai Golkar Banjarmasin, Halikin Nur, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, paket Ramadan nang dibagikan DPD Partai Golkar Banjarmasin saban tahunnya ini kada hanya ke pengurus Partai Golkar, tapi dibagikan pula pada warga, guru agama, wan kaum duafa. Untuk wilayah Banjarmasin Utara, ujar Halikin Nur, dibagikan sebanyak 35 paket nang diharapkan bermanfaat bagi warga dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Nah, yang pasti ini kita dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita bantuan ini bisa bermanfaat bagi masyarakat, khususnya bagi kaum duafa yang para guru-guru dalam rangka mempersiapkan menyambut bulan suci Ramadan. Dan insya Allah kegiatan ini kan secara rutin kita laksanakan setiap tahunnya. Risna, warga Jalan Batu Zamrud, Sungai Andai, mengaku sangat senang dengan adanya bantuan paket Ramadan dari DPD Partai Golkar Banjarmasin karena membantu di tengah larangnya harga kebutuhan pokok jelang Ramadan. Ya, alhamdulillah sangat membantu buat kami, sangat senang sekali dapat bantuan dari Golkar. Ya. Betul, untuk area, untuk Pak Lebaran, untuk menyambut puasa kami. Suasana Ramadan juga. Ya. Nah, di tengah kondisi yang kita pas pandemi Covid ini, ekonomi kayak apa nih, memang sulit kah untuk bahan-bahan pokok, memang mahal kah? Ya, untuk saat ini sangat sulit karena mungkin menjelang Ramadan seberataan sembako akan mahal, serba naik. Jadi dengan bantuan sembako dari Golkar ini sangat membantu untuk menghadapi bulan puasa ini, Pak. Sementara itu, paket Ramadan sebagai bentuk kepedulian sosial dalam menyambut bulan suci Ramadan dari DPD Partai Golkar Banjarmasin ini dibagikan kepada warga di lima kecamatan di Banjarmasin.